Nii, lugupeetud kolleegid, aeg on käes ja alustame oma tänase istungiga. Enne kõike pakuks kinnitada nädala päevakord. See on teil mappides olemas. Täna on 3 päevakorra punkti, teisipäeval väljasõidu istung ja neljapäeval kell 8.30 ühe kontrollaruande tutvustus. Kas kellelgi on ettepanekuid päevakorra suhtes? Ja teisipäeva kohta saate täiendavat infot tänase päeva jooksul, eks ju? Nii nagu meil räägitud on. Kui ettepanekuid ei ole, siis teen ettepaneku kinnitada nädala päevakord. Keegi pole vastu, korras. Ja täna. Täna on meil 2 sisulist punkti ja külalised järgmises punktis on meil kutsutud kella 2, nii et esimeses punktis meil on aega praegu 55 minutit, eks ju. Ja see on riigikontrolli kontrollaruande Tartu linnaga seotud ühingute rahastamine linna eelarves arutelu. Kutsutud on Tartu linnavolikogu esimees Aadu Must, Tartu linnasekretär Jüri Mölder ning riigikontrolli peakontrolör Airi Mikli, riigikontrolli peakontrolör Tarmo Olgo, auditi juht Jaanus Kasendi, vanemaudiitor Alo Lääne ja audiitor Evgeni Tasarčuk ning kommunikatsiooni teenistuse juhataja Toomas Matson. Ja pakuks siis sõna riigikontrollile, palun. Sissejuhatusega siis austatud komisjon senikaua, kuni need slaidid üles leitakse. Riigikontroll auditeeris Tartu linna eelarvest tema osutatud ühingutele makstavaid toetusi. Ja selle teema valik ja üldse kogu temaatika on siis seotud sellega, et toetuste maksmine kohalikus omavalitsuses ühingutele on ka varasemates auditites välja toonud mitmeid probleeme ja seda eelkõige läbipaistvuse poole pealt, et milliseid siis toetusi makstakse, mis põhjusel makstakse ja kuidas on siis tegelikult nende sisuline kajastamine. 2010. aastal tehtud audit näitas seda, et toetuste maksmine on suuresti taval põhinev või ütleme selline läbimõeldus ei ole selge ja need erinevad siis ühingud saavad neid toetusi mitte selliste põhimõtete järgi, mis siis võimaldaks ühinguid võrdselt kohelda, et see on nagu peamine probleem. Nüüd Tartu linnas oli võimalik sellist auditit läbi viia tänu sellele, et Tartu linn sõlmib toetuste eraldamisel ühingutele korrektsed lepingud. See tähendab seda, et riigikontroll sai siis küllaltki selgelt ja põhjalikult analüüsida kogu seda süsteemi. Hõlmas siis selliseid ühinguid, mis on asutatud Tartu linna poolt. Me ei vaadanud neid ühinguid, mis on kodanike endi poolt loodud ühingud. Siis vaatasime ainult raha, mis puudutab siis toetuste maksmist ja ka muid kulusid. Muude kuludega Tartu linnas probleeme ei olnud. Ja ühingud, siis mida Tartu linn rahastab selliselt oma eelarvest, on siin slaidi peal. Need, mis on tumedamad, on siis Tartu linna siis ainuomanduses või on olnud sihtasutused, kus ainukene asutaja on Tartu linn. Nii et neid on küllaltki palju. Nüüd auditis küsisime siis sellised küsimused või püstitasime sellised küsimused, mis puudutasid siis linnaeelarvest toetuste maksmist, kas on toimunud õiguspäraselt ja läbipaistvalt. Teine küsimus puudutas reservfondist raha maksmist nendele linna asutatud ühingutele ja huvitas meid ka siis see, et kas see raha kasutamine
on olnud eesmärgi pärane. Nüüd varasemast taolistest audititest välja tulnud küsimus, kas kõikide toetuseks makstud rahade puhul on ikkagi tegemist toetusega või on tegemist teenuse tellimisega, siis see oli ka üks keskne küsimus selles auditis. Nüüd rahast. Auditeeritavad aastad olid 2011 ja 2012 ja selle aja jooksul kummalgi aastal nendele ühingutele kokku maksti välja rohkem kui 4 miljonit eurot. Ja enamik rahast siis ühingutele läkski toetustena. Muud tegevuskulud olid siin siis koolituskulud, meditsiinikulud, inventarikulud, aga nendega siis me auditis tegelesime tunduvalt vähem. Miks me seda küsimust peame veel oluliseks vaadata on see, et väga paljude ühingute puhul on linna eelarvest makstav toetus põhiline nende tulude allikas. Ühingud tegutsevad enamikus siis selle raha eest, mida linn endale maksab. Ja tulenevalt siis sellest, mis on nende ühingute loomise põhjus või ajalugu, me analüüsisime ka seda, et milliseid ühinguid Tartu linn üldse peab ja kas nende ühingute pidamise üle on Tartu linn ise analüüsi teostanud, kuna ühingud on siis väga suures osas sellise ajalooga, et kuni 1997. aastani tegutseti munitsipaalettevõtetena ja siis oli vajadus kõik need ühingud siis üle vaadata ja reorganiseerida ja enamik siis aktsiaseltse ja ka sihtasutuse vormis praegu tegutsevaid ühinguid on tollest ajast. Meid huvitas see, et kui kohaliku omavalitsuse ühingute loomise ja aktsiate omandamise põhimõttega praegu on seotud kohaliku omavalitsuse poolt pakutavate teenustega või tema ülesannete täitmisega, et kas siis Tartu linn süsteemi korrastamiseks nende aastate jooksul on teinud uuringuid ja siis ka ise praegu veendunud, et kõik need ühingud sellises vormis on mõistlikud tegutsema. Meie järeldus siin oli siis selline, et Tartu linn ei ole analüüsinud, kas ühingute, olemasolevate ühingute tegevusvorm on põhjendatud ja et kas aja jooksul võib olla ka nende ühingute tegutsemise põhimõtted või eesmärgid siis ajas muutunud ja nad vajaksid ülevaatamist. Et sellist analüüsi Tartu linn ise teinud ei olnud. Riigikontroll selles küsimuses hinnangut ei olnud ja järgmise järeldusena me tõime välja selle, et Tartu linna eelarvest ühingutele makstavad toetused on siis mitte selge süsteemiga. Et ühelt poolt makstakse linna eelarvest toetusi selgelt välja toodud ridadena konkreetsetele ühingutele. Osadele ühingutele maksab toetused või eraldab need konkreetsed summad linnavalitsus. Süsteemi selle kohta, kas volikogu otsused tehakse siis kas suuremate ühingute lõikes või volikogu otsus on põhjendatud suuremate toetuste maksmisega, sellist süsteemi Tartu linna eelarve menetlemise korras ei ole ja siin see läbipaistvus kindlasti on probleemiks, et millal siis otsustab volikogu, millal otsustab valitsus. Tihti ka nendes otsustes toetuste eraldamise kohta ei selgu, millise toetusega konkreetselt on tegemist. Nimelt Tartu linnas makstakse erinevatele ühingutele siis toetusi väga paljude kordade alusel. Tihti linna asutatud ühingud konkureerivad nende ühingutega, mis on kodaniku algatusel loodud ja selle tõttu oleks selline selgus,
millise toetusega konkreetselt tegemist on, mille jaoks see on mõeldud, oleks vajalik. Nendes otsustes, mis Tartu linn on vormistanud oma ühingutele toetuste maksmiseks, on viited tihti just eelarve menetlemise korrale, aga mitte siis konkreetset toetust siis reguleerivale määrusele. Me leidsime seda, et Tartu linn saaks siis koguma seda süsteemi ja rahamaksmise läbipaistvust parandada siis just nende volikogu poolt siis sisse seatud süsteemi korrastamisega ja ka kui see audit nüüd siin mõniku tagasi lõppes tegelikult, siis oli parajasti linnaeelarve eelnõu koostamise aeg, nii et selles kontekstis volikogu kindlasti võiks seda probleemi siin uues koosseisus siis üle vaadata. Üks põhiline ja keskne küsimus, nagu ma siin oma sissejuhatuses juba välja tõin, on toetuste maksmine sisuliselt teenuste eest. Ehk et probleem on selles, et ühingutele makstakse toetust, kuigi tegelikult vastu oodatakse erinevaid teenuseid, mille sisu on siis kas mõne siis teenuse pakkumine kohalikele elanikele või siis kohaliku omavalitsuse ülesande täitmisega seotud erinevad tegevused. Ja see summa, mis selliselt ühingutele maksti, oli ligi 800 000 eurot ja siin slaidi peal on ka erinevad siis näited välja toodud, mis siis tegelikult nende tellitud teenuste sisu oli. Milles on probleem? Kas maksta toetust või siis tellida teenust? Esiteks on probleem selles, et teenust tellides peaks olema võimalik siis määrata selle teenuse kvaliteeti, sisu. See peaks olema ka siis maksumaksele nii palju arusaadav, mis siis on tegelikult teenuse tellimisega seotud kulud, kui palju see maksab. Lisaks sellele on teenuse tellimise üheks oluliseks põhimõtteks konkurentsi võimalust ära kasutamine. See tähendab seda, et kui linnas on veel vastavaid siis vastava pädevusega ettevõtteid, kes saaksid sama teenust pakkuda, siis selline konkurentsi tingimust ära kasutamine võimaldaks seda võib olla kohalikul omavalitsusel saada odavamalt. Järgmine probleem, mis meile silma hakkas, oli reservfondi vahendite kasutamine. On see seotud just selle sama eelneva teemaga ja siin jäi meile silma selline asi, et kui linna ühingud eelarve koostamise käigus esitavad oma taotlused ja volikogu otsustab, tehes sellise kalkulatsiooni või poliitilise otsuse, et ühele või teisele ühingule makstakse teatud ulatuses taotletud rahast toetust, siis reservfondi kasutamise praktika on Tartu linnas läinud tihti seda teed, et väljaspool volikogu otsust on ühingul võimalik siis igal ajal, olenemata siis sellest konkreetsest toetuse taotluse menetlemise tähtajast, võimalik pöörduda linnavalitsuse poole ja siis tihti linnavalitsus ise teeb sellise otsuse, mis ei vasta sellele, mida volikogu tegi, vaid annab täiendavalt seda raha juurde. Ja selle tõttu on see meie välja toodud läbipaistvuse küsimus eriti siis selgelt segaseks muutub. Et kui volikogu on siis määranud teatud põhjustel mingisuguse summa ja linnavalitsus siis tegelikult sellest kinni ei pea, siis nii öelda on avatud selline tagaukse kaudu rahastamine ja volikogu otsustes siis mööda minek. Teiselt poolt on siis ka probleemiks, ütleme, nende teiste taotlejate suhtes
selline ebavõrdse olukorra loomine, kus siis teatud siis juhtudel on osad ühingud eelisseisundis ja teistel ei ole võimalik sellist teed minna ja saada siis seda raha juurde. Sellised reservfondist määratud summad ulatusid auditeeritavatel aastatel siis 131 000 euroni ja üks probleem, mis reservfondist raha eraldamise sihtotstarbega välja tuli, on veel see, et kui reservfond on mõeldud selliste kulude katmiseks, mis on erakorralised, siis me leidsime, et väga suures ulatuses on Tartu linnavalitsus reservfondist eraldanud selliseid toetusi, mida ei saa pidada erakorraliseks ja eraldi siis tõime välja auditis sihtasutusele Tartu Kultuurkapital makstud raha. Reservfondi kasutamine on küll täiesti kohaliku omavalitsuse otsustada, aga me leiame, et selle raha kasutamise põhimõtted peaksid olema nii palju arusaadavad ja ka maksumaksjatele piisavalt läbipaistvad, et see käiks ikkagi selgete reeglite järgi, et ei oleks siis kogu ütleme selle raha otstarve, mis on ikkagi selline mitte igapäevane tegevus, mida rahastatakse läbi reservfondi, vaid seotud ikkagi mingisuguste erakorraliste olukordadega, et selline siis ka süsteem ja põhimõtted Tartu linnavalitsuse tegevuses paremini oleksid jälgitavad. Vaatasime ka seda, kuidas need ühingud raha kasutavad ja et kuidas Tartu linn siis selle raha kasutamise üle järelevalvet peab. Ja leidsime, et kuigi Tartu linn nõuab kõikidelt ühingutelt nende rahade kohta aruannet, siis sisuliselt neid aruandeid ei kasutata kontrolli teostamiseks. Ühelt poolt on probleem selles, et rahakasutamise aruanded esitatakse küllalt üldsõnalised, tihti konkreetseteks otstarveteks eraldatud raha kohta esitatakse üks aruanne, nii et seal ei ole võimalik vahet teha, mismoodi konkreetseid toetusi on kasutatud, aga teiseks ei ole ka Tartu linnal konkreetselt, linnavalitsusel ka konkreetselt sellist süsteemi, et kõiki neid aruandeid läbi vaadata ja selle tõttu on see tihti kas ressursipuuduse tõttu või siis töökorralduslike probleemide tõttu siis ka sellist kontrolli ei tehta. Kolmes ühingus vaatasime siis seda, et kas tegelikult need rahad on siis kasutatud selleks, milleks need eraldati ja riigikontroll ei leidnud, et seda raha oleks kuidagi vääralt kasutatud. Aga meie silmis siis see konkreetne aruandlussüsteem tegelikult oma läbipaistmatusega ei võimaldagi täie kindlusega öelda nende rahade kasutamise kohta, et kuidas neid täpselt on kasutatud. Nüüd soovitustest nii palju, et me soovitasime Tartu linnavolikogul korraldada sellise analüüsi tegemine, et vaadata, mis ühinguid Tartu linn peab, kas nendele püstitatud eesmärgid on endiselt aktuaalsed, kas need ühingud tegutsedes sellises tegevusvormis, nagu nad täna tegutsevad, kas see on põhjendatud. Soovitasime Tartu linnavolikogul vaadata läbi kogu eelarve menetlemise kord sellest aspektist, et ühinguid rahastatakse selgete põhimõtete järgi, et see oleks arusaadav ja läbipaistev ja et oleks ka selgelt paika pandud volikogu ja linnavalitsuse vaheline pädevus, kes missuguseid toetusi jaotab, mis on selle aluseks ja Tartu linnavalitsusel endal me soovitasime siis teenuste tellimisel järgida kõiki nõutavaid kordasid. Seadus selles osas, et konkurentsi
rakendada. Ja soovitasime Tartu linnavolikogu revisjonikomisjonil, revisjonikomisjoni poolt sellise kontrolli läbiviimist, et reservfondi kasutamise otstarbekust ja õiguspärasust kontrollida. Ma tahaksin lõpetuseks välja tuua ka selle, et kui tavaliselt volikogud ei võta aega ja ei näe vaeva riigikontrolli aruannete eelnõude läbitöötamisel, siis selle auditi puhul oli suhteliselt ebatavaline, et Tartu linnavolikogu oma istungil soovis arutada meie kontrolli aruande eelnõud ja siis vastuse koostamisel osalesid kõik linnavolikogu liikmed, nii et selles osas ma arvan, et see on väga positiivne, kui volikogu liikmed soovivad riigikontrolli siis audititest siis nii põhjalik ülevaadet saada ja siis ka mõelda enda poolt, et kuidas kogu süsteemi parandada. Aitäh! Aitäh! Nüüd pakuks sõna Tartu linna esindajatele, et stenogrammi huvides paluks, et tutvustaks ennast ja palun. Tere, mina olen Aadu Must, olen Tartu linnavolikogu esimees ja kõigepealt ma tahan öelda riigikontrollile aitäh. Siin samas majas kuulates erinevaid, juba eelmises ametis kuulates erinevaid diskussioone riigikontrolli aruannet üle, olen ma sageli näinud seda, et iga sellist auditeerimist või aruannet võetakse kui rünnakut või midagi kurja. Vastupidi, ma tean, olen tänulik sellest, et seda tööd on tehtud ja me loomulikult võtame kõiki neid kontrollakte kui abi katset ja ikka head soovi, mida võiks teha paremini ja ma ei, selles mõttes ma ei arva, et peaks nüüd hakkama rääkima, et oi, aga siin oli teil komaviga või siin oli teil midagi halvasti öeldud, see kõik on detailid. Siiski mõned asjad peab võib-olla lihtsalt ära selgitama, tõepoolest volikogu arutas, siis läks ruttu laiali, sest oli uus volikogu. Ja selles mõttes me praegu nüüd hoolitsime siis sellest, et need põhimõtted ikkagi oleksid jätkusuutlikud ja nagu edasi läheksid. Kõigepealt esimene probleem teenuse tellimise või toetusega. Selle üle tegelikult on Tartus nii volikogu komisjonides kui linnavalitsuses olnud läbi aastate päris palju arutelusid. Ja me mõnes mõttes oleme vaadanud mitte ainult regulatsioone, mis on siin koha peal välja töötatud, mõni mees mäletab veel, kuidas need on arutatud. Me oleme maha vaadanud ka, või õppinud ka teiste kogemusest, eriti näiteks Uppsala kogemusest, kus me korduvalt kulutasime maksumaksja raha, et sõita kohale ja õppida. Ja täpselt samuti on ka olnud näiteks Rootsi kuningriigis probleem selles, et mis roll kodanikuühiskonnas on freelanceril, mis on siis ühingul ja ma ütlen, et me kõike seda, see faas, kus ei saa täpselt aru, kas ta on nüüd teenuse ostmine või kellegi ühingu toetamine, mulle seda kergemaks Skandinaavias öeldakse, et need samad faasid on olemas olnud, kui seda nii-öelda kodanikualgatust alles koolitatakse ja ette valmistatakse. Ja ma ise julgen küll öelda, et minul on seda suhteliselt rahul, et me oleme selles osas liikunud nii-öelda seda sama Skandinaavia teed. Teine asi, et kas ja kui palju on seda kõik arutatud, ma ei saa vastutada 2,5 aasta eest, teised sellest vaatasid analüüsid ja vastutavad, eks ole. Aga jälle, kui ise ei oska midagi öelda, siis tuginega klassikutele, ka Margus Hanson mäletab seda, kuidas tõepoolest Tartu linnavalitsuse istungitel, kus alati osaleb ka volikogu esindus, vähemalt volikogu esimees. Ei ole niimoodi, et üks tuba ei tea, mis teine teeb. On kõiki neid toetuse jagamise kordi ikkagi, kui vaatad vanu protokolle, neid on ikka arutatud, analüüsitud ja võib-olla mõni asi ei ole ka vahel protokolli jõudnud, aga ikka ja jälle ma veel kord ütlen aitäh selles mõttes, et see arengusuund, see, mida riigikontroll soovindab, seda sama arengusuund on ka markeeritud, et sellega tuleb tegeleda, tuleb ka rohkem tegeleda ja ma omalt poolt julgen öelda, et eks me võtame selle sama partituuri ette ja püüame täpselt samuti step by step minna selles suunas. Eraldi küsimus on nüüd reservfondist.
Ka reservfondi osas on olnud hästi palju arutelusid volikogu komisjonides ja linnavalitsuses endas ka. Ja me oleme markeerinud seda ja erinevad fraktsioonid on öelnud seda, et just näiteks kultuuri poole pealt, kultuuriürituste blokist peaks minema reservfondi osatähtsus tõepoolest vähenema ja eelarvesse saama asjad kindlamalt sisse. Ja ma arvan, et selles mõttes ma ise näen läbi pikkade aegade, ma olen seda jälginud aastast 2001, vähemalt kui ma volikogu esimeheks Tartus sain jälginud ja ma julgen öelda, et positiivne areng just selles suunas, mida Riigikontroll soovitab, kindlasti on toimunud, aga siin on tugev korrelatsioon, ideaalmaastik, kus kõik kultuuriüritused on eelarves sees, on ideaalses riigis, kus kõik ongi enne täpselt teada. Ma võtan kas või ühe näite naljaga pooleks, kui eelmine kord tuleb välja, et midagi tuleb reservfondist maksta. Meil kunagi oli Tartu maine üritustena, mida linn toetas. Oli tõsi küll ülikooli korraldatud Lotmani konverents, Juuri Lotmani konverents, uus volikogu esimesele eilse, sest tuleb maha tõmmata, muidu on huvide konflikt. No siis tuli linnavalitsus pidi appi tulema, et keegi ei arvaks, et volikogu esimees, noh ja nii edasi, aga seda võtke kui nalja. Nüüd tõsisemad asjad on see, et ma näen ka sel aastal või eeloleval aastal seda, et reservfond peab kultuuriüritusi vahel maksma, kui näiteks Riia linn, ta vist on Euroopa kultuuripealinn 2014, päev peale meie eelarve üleandmist saab, järsku tuleb neile meelde, et Riia on küll Läti linn, aga on olemas ajalus ka Liivimaa mõõde ja ta kutsuks tartlasi ka. No siis ma arvan, et me lähemegi oma kultuurikollektiividega Riiga kohale, kui on ikka Euroopa kultuuripealine ütlema, et Vana-Liivimaa oli kaks tähtsat linna, Riia ja Tartu, Riia natuke tähtsam muidugi, ja nähtavasti me peame jälle minema reservfondi kallale, sest Riia meile enne eelarve valmis saamist ei öelnud, et tulge sõbrad ka. Nüüd volikogu otsustest ja üks asi veel, no siin on juttu ka sellest, et väärkasutust ei ole, aga dokumenteeritud on halvasti. See on meil olnud päris tõsine probleem ja ma mäletan, et umbes aastal 2005 oli Tartu omavalitsuses jälle mõlemas toas nii, või raegu kõikidel korrustel arutusel just kontrollsüsteemide tõhustamine ja me tegime mitu asja päris julgelt ja julgen jälle öelda, nii-öelda Euroopa vaimus, kus me mitme asja kohta märkisime ära selle, et vahel või et Euroopas julgetakse teha nii, et kontrollakti asendab ka täitja enda deklaratsioon, kus ta ise deklareerib, kirjutab alla, need on olemas, ja, sest kõik ei jõuagi kontrollida, vabandust, detailselt. Ja juba teatakse, kui keegi deklareeris ja pärast tuleb välja, et deklareeris valesti, siis ta saab kogu femblaga, vabandust, ma nii ütlen. Nii et selles mõttes ma laias laastus ütlen niimoodi, meil ei ole mõtet detailidele vaielda, detailides nähakse erinevusi ja veel kord aitäh Riigikontrollile, et ta näeb asju samades, arenguid samades suundades ja ma arvan, et meie nii-öelda see kriitika hälve või see ala, mida kritiseerida, iga aastaga väheneb. Samas ei juhtu seda, et homsest peale on reservfond kadunud ja tegeleb ainult erakorraliste asjadega. Noh, mõnikord öeldakse, et elu ongi erakorraline ja mõnes riigis on koguni erakorraliste olukordade ministeeriumid, sest kõik on nii erakorraline kogu aeg. Aga kui on vaja, ma võime põhjendada detaile, aga väidan veel kord, et üldiselt oleme võtnud selle auditi või aruande vastu igati positiivselt täname tegijaid ja leiame, et sellest on kasu ja selles suunas liikumine meie arvates juba ka toimub. Nähtavasti tuleb kuskil ka rohkem pingutada. Aitäh! Aitäh, lähme arutelu juurde ja mul oleks esimene küsimus Riigikontrollile, et kas seda saab nimetada erakordseks nende
ühingute rahastamist, sest noh, minu kogemus Ida-Virumaal näitab, et see on üsna tavaline. Mm-hmm. See peaks olema noh, nagu mingi üldine pilt kõigi omavalitsuste jaoks või ma eksin. Aitäh. Siin see välja toodud näide Riia linna külastamisest. Et see just, nüüd ei ole päris... Mitte päris, külastama, et osalem ikka. Ei ole päris nüüd see, mida Riigikontroll siin oma aruandes rõhutab. Me räägime peamiselt sellest, et kui need ühingud eelarve tavamenetluse käigus teevad oma taotlused linnavalitsusele ja volikogu otsustab nendele toetust maksta vähem, kui nad küsivad. Ja sellisel juhul on siis otsus tehtud, arvestades linna võimalusi ja mingisuguseid muude aspekte, siis selle puudujääva raha osas see ühing läheb just kui taga ukse kaudu ja volikogust mööda minnes ja küsib selle raha väljaspool igasugust menetluskordasid, väljaspool seda, et nende taotlust hinnatakse siis võrreldes nende teiste taotlejatega, küsib selle puuduoleva raha reservfondist. See on nende ühingute võrdse kohtlemise aspektist ja siis maksumaksja jaoks ka läbipaistvuse aspektist kindlasti probleem. Teine asi, mida Riigikontroll reservfondi raha kasutamise osas välja tõi, on see, mis siis see erakorraline on. Seda kindlasti Riigikontroll ise ei saa ju kuidagi Tartu linna eest otsustada, aga üks küsimus on ikkagi, kas on mingi üritusega tegemist või on tavalise iga-aastase tegevustoetuses küsimus. Et see on see koht, kus Tartu linn ise peab otsustama, et missugune see süsteem siis olla saab. Aitäh. Neeme siis, Tarmo. Aitäh. Mul on Riigikontrollile küsimus. Kas auditi käigus te avastasite seadusrikkumisi? Ja kas selle reservfondi kasutamise juures on tegemist seadusrikkumisega? Ja juhul, kui te avastasite seadusrikkumisi, kas te olete ise edastanud materjalid näiteks Tartu maavanemale järelvalve algatamiseks? Või te leiate, et seda peaks tegema? Aitäh. Valdkond, mis puudutab linna eelarves toetuste maksmist, on siis kohaliku omavalitsuse ise otsustusõiguse ja enda regulatsioonide küsimus. Me avastasime päris mitmeid aspekte, kus Tartu linn ei ole ise kinni pidanud oma määrustega kehtestatud kordadest. Ja üks osa siin siis ka võib-olla volikogu esimehele vastulauseks liigiks on see osa, mis puudutab aruandluse korda. Et selliseid kordadest möödaminekuid ja rikkumisi kogu selle süsteemi osas, jah, me avastasime. Meie leiame, et neid asju on võimalik parandada mitte läbi siis maavanema järelevalve, noh, rääkimata siis veel kuskile mujale pöördumisest, vaid eelkõige volikogu ise saab seda süsteemi korrastada ja revisjonikomisjon siis teha nii-öelda otstarbekuse aspektist kontrolli. Ja need soovitused siin aruandes sees on ka. Seaduse rikkumise osas te ühesõnaga, et ei avastanud seaduse rikkumisest, ega maavanem teostab ka järelvalvet ju eelkõige ikkagi kohalike omavalitsuste haldusaktide üle. Ehk siis üksikaktide üle. Et seadusrikkumised ei avastanud. Ja ei olegi võimalik seadusrikkumisi selles osas avastada, et kuna kogu see valdkond on reguleeritud mitte seadustega, vaid kohaliku omavalitsuse korralduse iseotsustusõigus annab siis võimaluse määrata kogu selle toetuse jagamise süsteemi või selle menetluse, mille suhtes me leidsime probleeme, eks ole. Meie arvates kõige otstarbekam on ikkagi läheneda läbi revisjoni komisjoni selle süsteemi korrastamisele ja ka nendele rikkumistele. Okei, ühe teie slaidi pealkiri on, et reservfondi kasutamine ei vasta seadusele. Selles mõttes seadusele, et seaduse eesmärk on reservfondi kasutada erakorralisteks vahendite erakorralisena. Nüüd millised on need erakorralised juhud, millal siis volikogu on määranud, et linnavalitsus tohib seda raha kasutada, need on need probleemid, mida meie siis ütleme, et tuleb korrastada selles nii reservfondi jagamise siis selles määruses, kui siis ka praktikas.
et kas siis... Ega seadus ei ütle ette, milleks reservfondi kasutada tohib. Seadus ütleb, et volikogu kehtestab selle raha kasutamise, mis on erakorraline, selle kasutamise korra kehtestab volikogu. Ja linnavalitsus siis selle järgi raha jagab. Aga ei saa konstateerida, et reservfondi kasutamine ei vasta seadusele? Meie leidsime, et osaliselt on olnud rahasid, rahade sellist jaotust, mis meie meelest ei ole erakorraline. Nii näiteks nagu need volikogus rahuldamata jäänud eelarve taotlused, mida rahuldati siis reservfondist. Et siin meie arvates tõesti erakorralise kasutamisega või erakorralise otstarbega tegemist ei ole, kuna need olid tegevustoetused ja juba ette ammu küsitud, eks ole, volikogu eelarve menetlemise käigus. Et see ja selle me siin välja tõime ja siin me arvamegi, et revisjoni komisjon peaks seda kindlasti vaatama. Aitäh. Tarmo, palun. Aitäh. See on üks vähesed kordi, kus ma riigikontrolliga ei nõustu ja ei ole ühel meelel, et olles ka pikka aega omavalitsusjuht, siis see omavalitsus on natuke erinev kui riik. Ja kui vaatan nüüd valitsuse reservfondi eraldamise, siis no, mis seal siis erakorralist on. Aga tähendab, see ongi kohaliku omavalitsuse korraldusõigus ja kuidas volikogu nüüd paneb paika, mis moodi reservfondi kasutatakse, see ongi volikogu ja valitsuse vaheline töö. Ja kui valitsus ei ole rikkud nüüd seda korda, reservfondi kasutamise korda, siis ma julgen küll väita, et reservfondis võib näiteks raha eraldada kõnnid ehituseks. Ja mitte midagi ei juhtu, sest pole ju tegelikult rikutud ühtegi seadust. Et kui me lähtuks ainult sellest põhimõttest, et reservfondis võib raha olla anda erakorraliseks kulutusteks, siis võib juhtuda aasta jooks reservfondist ei saagi teha ühtegi väljamakset, sest ei ole midagi erakorralist. Et ma arvan, et siin on nagu natuke üle reageeritud ja kui, sest volikogul tuleb nagu nii kogu aeg aru anda selle raha kasutuse kohta, et ja kui volikogul see nagu meeldib ja volikogu meelepärane, siis ei olegi mitte midagi öelda, see ongi kohalik omavalitsus. Et jumala pärast ei saa keegi kõrval minna sinna ütlema, et kuidas kohalik omavalitsus volikogu peaks nüüd oma eelarvise vahendit kasutama. Kui ei ole rikutud seadud, rikutud hanked ja nii edasi, siis ei ole ju tegelikult ühtegi vastuolune. Aitäh. Jah, palun. See päris nii ei ole. Volikogu võib loomulikult otsustada kogu linna raha kasutamise põhimõtete üle, aga kui ei ole tegemist erakorralise vajadusega ja siis volikogu muudab eelarvet, kui on vaja kõnniteed ehitada, mitte ei saa olla põhimõte selles, et linnavalitsus siis eraldab seda reservfondist, mis seaduse järgi on mõeldud erakorralisteks kulutusteks. Mis on erakorraliste kulutuste sisu või kuidas seda lahti mõtestada, selle paneb paika volikogu oma koostatud korras, mille järgi linnavalitsus raha jaotab. Aga jah, et see teie välja toodud näide kõnniteede kohta tuleks lahendada läbi eelarve muutmise. Kui tuli kuud 5000 eurot ja siis ei pea selle pärast volikogus minna. Neeme, palun. Aitäh. Seadust rikutakse kas teoga või tegemata jätmisega. Ehk siis, ja seadust ei tule järgida mitte ainult ka seaduse sätet, vaid ka seaduse mõtet. Ehk siis, kui riigikontroll on leidnud, et Tartu linn ei ole järginud seaduse mõtet, sellepärast ma küsisin, et kas te olete teinud ettepaneku või edastanud materjalid järelevalve teostamiseks. Maavanem teostab järelevalvet kohalike omavalitsuste üle, juhul kui te leiate, et ei ole kas järgitud seaduse sätet või seaduse mõtet. Juhul kui Tartu linn kas on eksinud oma korra vastu, sellisel juhul ta lahendab seda ise sees. Kui tal seda korda ei ole või see kord ei võimalda järgida seaduse mõtet, sellisel juhul on tegemist teemaga, mida saaks maavanem käsitleda oma järelevalve menetluses. Sellepärast ma küsisin, et kas teil olete mõtelnud, edastanud või te arvate, et seda peaks tegema. Ma igaks juhuks küsin üle nüüd. Me vaatasime tõesti, mis moodi reservfondi raha kasutatakse. Tartu linnal on olemas vastav kord. Probleem on selles, et nad ei ole seda järjekindlalt alati järginud. Ja maavanemale meie leiame ei ole vajalik sellist järelevalvet paluta teha. Linn saab selle oma sisemiste kontrolli organite kaudu lahendada iseseisvalt. Kolleegid, paistab, et rohkem küsimusi ei ole.
siis teen ettepaneku teadmiseks võtta täna siin kõlanud informatsioon selles teises päevakorrapunktis ja lõpetada. Ja aitäh meie külalistele!